Helo, a chroeso i Uned 23. Yn Uned 23, dyn ni'n adeiladu ar Uned 21. Nawr, yn Uned 22, dyn ni'n cyfoethogi eich Cymraeg. We're just going to try and help you to put a bit of variety in eich Cymraeg. Dyn ni'n mynd i ddysgu shwt i ddweud I would like. Nawr, dych chi'n gwybod beth yw I would like? Baswn i'n hoffi. Mae hi hefyd yn bosib dweud hoffwn ni. Dych chi'n gweld? Baswn i'n hoffi. Take the ending from baswn i a rhoi yr ending ar hoffi. Baswn i'n hoffi. Hoffwn ni. Baswn i'n hoffi mynd, dim treiglad, achos dyn ni ddim wedi newid hoffi, hoffi is still there, hasn't been changed, dim treiglad. Baswn i'n hoffi mynd. Hoffwn i fynd. Iawn, I'd like to go. Hoffwn i fynd. Da iawn, hoffwn i fynd. A chi, oh, I'd like to help. Hoffwn i helpu. I'd like to stay. Hoffwn i aros. I'd like to leave. Hoffwn i adael. Gadael, hoffwn i adael. I'd like to buy something. Hoffwn i brynu rhywbeth. Yn uned 21, dysgon ni dylwn i brynu rhywbeth. So it's just a matter of swapping dylwn i, I should neu I ought to, gyda hoffwn i, I'd like to. Hoffwn i brynu rhywbeth. Felly, beth yw you should ti? Dylet ti, felly you would like, hoffet ti. Hoffet ti'r ffilm, you would like the film. Hoffet ti fynd, you would like to go. Beth am you would like to learn? Hoffet ti ddysgu? You would like to learn to play the piano. Hoffet ti ddysgu canu'r piano? You would like to buy. Hoffet ti brynu? You would like to buy something in the shop. Hoffet ti brynu rhywbeth yn y siop? Hoffwn i, hoffet ti. Beth yw she should? Dylai hi. Felly, she would like to. Hoffai hi. She'd like to stay. Hoffai hi aros. She'd like to stay in the hotel. Hoffai hi aros yn y gwesty. She'd like to stay in the hotel overnight. Hoffai hi aros yn y gwesty dros nos. Da iawn, brawddeg hir. We should. Dylen ni. We'd like to. Hoffen ni. Da iawn. Gobeithio dych chi'n gweld y patrwm. Yeah, hope you can see the pattern for yourselves. Dylen ni, we should. We'd like to. Hoffen ni. We'd like to read. Hoffen ni ddarllen. We'd like to read the paper. Hoffen ni ddarllen y papur. We'd like to read the paper in bed. Hoffen ni ddarllen y papur yn y gwely. We'd like to read the paper in bed on Sunday. Hoffen ni ddarllen y papur yn y gwely dydd Sul. Da iawn, brawddeg hir. You should, neu you ought to. Dylech chi. Felly, you'd like to. Hoffech chi. Hoffech chi. You'd like to go? Hoffech chi fynd? You'd like to go on holidays? Hoffech chi fynd ar wyliau? You'd like to go on holidays in the summer. Hoffech chi fynd ar wyliau yn yr haf? Un arall. Beth yw they should? Dylen nhw. They'd like to. Hoffen nhw. Da iawn. They'd like to know. Hoffen nhw wybod. Uh, they'd like to know about the film. Hoffen nhw wybod am y ffilm. They'd like to know about the new film. Hoffen nhw wybod am y ffilm newydd. Hoffwn i, hoffe ti, hoffe fe, hoffe hi, hoffe ni, hoffe chi, hoffe nhw. Hapus? Reit, beth am y cwestiwn? Dyn ni'n mynd i ymarfer Yes I would like. Dwi'n mynd i ofyn cwestiynau, atebwch yn onest. Yeah? Atebwch yn onest. Hoffet ti fynd i Ffrainc? Hoffwn neu na hoffwn? Hoffet ti fynd i'r Eidal? Hoffwn neu na hoffwn? Hoffet ti fynd i Sbaen? Hoffwn neu na hoffwn? Hoffet ti fynd i America? Hoffwn, na hoffwn. Hefyd yn uned 23, dyn ni'n edrych ar ferf gyffredin arall. Hoffi is a very common word where we can shorten it to hoffwn i. And another one is gallu. So i ddweud I could, gallwn i, just ailadroddwch. You know these forms nawr, ailadroddwch. Gallwn i. Gallet ti. Galle fe. Gallai hi. Gallen ni. Gallech chi. Gallen nhw. A cofiwch, dyn ni'n dweud I could, he could. Ddim I can, dwi'n gallu. Dyn ni'n dweud baswn i'n gallu, gallwn i. Yeah? Baswn i'n gallu gwneud naid bungee. Gwrandewch. Gallwn i wneud naid bungee. Ie, baswn i'n gallu gwneud, gallwn i wneud. Shwt mae dweud I could run a mile? Gallwn i redeg milltir. Gallwn i redeg milltir. I could swim a mile. Gallwn i nofio milltir. Just substitute. Dyn ni'n mynd i ymarfer gyda mynd. I could go. Gallwn i fynd. Nhw. Gallen nhw fynd. Chi. Gallech chi fynd. Ti. Gallet ti fynd a ni. Gallen ni fynd. Da iawn. Beth am y negyddol? O, wel fi, allwn ni ddim rhedeg milltir. Allwn ni ddim nofio milltir. Allwn ni ddim, I couldn't. Allwn ni ddim. Ie, yeah, treiglad. Allwn ni ddim rhedeg. Gallwn ni redeg. Allwn ni ddim rhedeg. Allwn ni ddim rhedeg. I couldn't go. Allwn ni ddim mynd. He couldn't go. Alle fe ddim mynd. They couldn't go. Allen nhw ddim mynd. You couldn't go. Ti. Allet ti ddim mynd. A chi? Allech chi ddim mynd. Beth am y cwestiwn? Eto, atebwch fi yn onest. Gallwn? Na allwn. Allet ti wneud naid bungee? Gallwn? Na allwn. Allet ti ganu Hen Wlad Fy Nhadau? Gallwn? Na allwn. Allet ti ddweud jôc yn Gymraeg? Gallwn, na allwn. Gallwn i ddweud jôc yn Gymraeg, dwi'n siŵr, ond jôc ofnadw. Felly, dych chi'n gweld yn uned 23, dyn ni'n dechrau rhoi dewis, we're beginning to give you choices, which forms to use yn Gymraeg. Felly, dych chi'n gweld, yn uned 23, Dyn ni'n dechrau rhoi dewis i chi. We're beginning to give you choices on what forms to use. We're enriching your Cymraeg. Baswn i'n hoffi mynd. Hoffwn i fynd. Baswn i'n gallu mynd. Gallwn i fynd. A does dim ots beth dych chi'n ddweud, ond dych chi'n mynd i glywed y ddau. A dyna ni. Uned 23. Os ydy'r fideo yma wedi helpu, cofiwch, mae llawer o fideos gyda ni ar YouTube Dysgu Cymraeg. Hwyl!